Mutegeri mwende wa Baite TV, jaja nijo mageni jaria jarikia kwithirwa jakioneka, na ni nyuma ya ngari imwe kwithirwa ikigita mutino, o aria cigitaira mutino ndene ya Ruiri, na ugategera ni gucionera iji ni ntharike yawe iria yomba kwithirwa ikioneka mutino. Na ja uju ukwona mutegeri mwende ni kuuga iji ni nduka yomba kwithirwa ikiomorwa kana yenyangua buruburuburu ni kirori kiu. O aria yomba kwithirwa ikithiriria mwene nduka na biashara ya mwene yomba kwithirwa ikiona thina inene inene. Na rikana antu aja uju ni kumbite kwithirwa gukigita mogwati magita na magita. Tiga mbwarie, mbumbe kwaria na mwene nduka ambire jaria muciari. Umbira ni jariku jaja? Uni ni kubukubu ndaigua ngiukira, ndauga ati ndaigua ingaregwa, nandi ngiukira ntegera ndiricene, irio ndatega ndona mwari gukoboki. Ehe. Uu ukari nyumba ndene? Ukari nyumba ndene. Okay. Na ka kuri muntu uromba kumia ndukene? Arima. Ninga gukai. Na gukari uthaingana thaa iu? Thaa 9. Thaa 9? Okay. Samuel Kinoti. Muntu uju akomomokera nduka. Na akomomokera nduka, nguku ciawe na mitu na mbi bionthe bikwenyangira au. Na kuririkana mutegeri mwende, kioski giki ukwona kana kibanda giki nikio gikuiyagwo mathaene ja thaa 9 mbere mutino juu jumba kwithirwa jugikarika na kiomba kwithirwa gikurua ni amba mwankira aja, lakini mutino juu ukarika bomba kwithirwa bakimatuka. Untu buu bugutiga antu na kimako. Amba mpira netuma kirori kiu kiuma kiititie iguru, kiitirie kia karaca gakirukite iguru. Giakinya muti juju juria aja, giakura muti juju. So, kwina kinya kosi kara yara kuri antu bakuia, bethirwa bamatuka. So, mwitonga antu aja. Gukuiyagwo mbere ya mutino jukarika? Mutino jukarika, nga bamatukira, babonera bamatuka. So, itukuuga antu aja, o mwitonga ujukirwe atua, ketha imbampu ciikirwe, na thirikari imenye uria ikathithia. Na mutino juju jumba kwithirwa jukitiga antu bang'ana bati moyo? Ni umwe ndereba, ungi karukirire nchoro iboro. Arukire nchoro iboro, kwona ekuringa mbampu nchoro iboro na aria aruka. Ndereba atigwa. Ndereba no ukuirire aria. Okay. Uraite muntu umwe aki. O, na kando na baria baukari ngari ni kuri ungi uromba kumia? Ari utungi. Okay. Ni nyomba imwe iringite ya, lakini kwina bangi na families ingi kwite kurara, Murungu utetherie. Okay. Okay. Bakwona, imbambu cibati gwikirwa, ngari ii itegura, ingira mami au, ingi tigwikwa yagurukira au. Na muntu wa bikibiki. Na muntu wa bikibiki oo. Tukumenya kuelewa na ata kugwitaita au. Au. Ĩni. No maromba. No maromba yakendelea au. Atiri, mwamba uyu ukaba akiora ni rori ii, itite, kiaia kiosiki giakwa. O, kioski giaku? Ĩni. Kiaia, aba akiora irori, etite. Uyo ngekite kantethia. Konera mwekuru oku. Mbone mwekuru oku mutu. Mutu. Ende mwamba ye ambe ugakuria. Na rori ekera kuya, akosika ita. Au agwitite o. Akagwitite. Kuma ndene ya Ruiri, o aja ju barabara inene ya Nchoro Iboro, aria kugitaga mitino imingi, na nio kuagita kinya mutino mathaene jaja, aria nandi thaa iji kumbite kwithirwa muntu umwe atutigite. Riria kiaigure thaa 9 cia utuku, twaigua yaka nyumba cionthe ciatharuka, na ndigua aka ndatwika nkoro yakwa yaka ntikumba kwaria kairi na ntiumba kwaria. Ndauka ndauma arome, ndacwa ni na bari ndabaga, ndacwa ndakwa nyomba kairi. Riria ndagwata mwana, ndagwata ungi, ndauma araba ome. Ome guka indume, ntiumionaga, ntikwona nya nandi. Nandi kiro, nandi ndakui kiro, nkui ngari yetu nya eribuka. Riu itwe mukondi kirori. Nandi nkiumara na ome, ndona antu bakuuma ibotangasanga au bonthe. Ndauria, ndauga mbuge mbu, nukuru ungi nukuuga mbu ndee, ntamenya nukuuga mbu. Muciari uu nwaire ukirire uju, eja uncwa wakwa, akiuga andakwira nyomba. Eja nario mwanka wakwa eja ncwa ethira ndi, ambaga, acokanga kairi, eja, ndeo arombona na kirindi ukari, ambwira, "Njuria igugwe." Ndamwira, "Iguu ni uti ni uu." Uju muciari uu. Nandi twambire kwaria, u twinthe, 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 twinthe u nandi. O muntu ajambura igwe njuria, o ajambura igwe njuria, kamwe iti ni ndio. Nkatha umutethia. Kiria ti kiatumakia ntuku ya naarua, ingari ya maguta, ikumite bwa Ncoro iboro, ithiri mburiki. Yeeja yaitiria kibarine o aria ingi iragwite, yagiita miti iri, yaturukanira, yeeta kugwa nja ya mwekuru uju. Twigwikua twigirue uu baatu ndee yeeja yawa. Tukiumagara, kugari thaa 9 cia utuku, tiri iria yugari kuo utikio tukoona, na utikio muntu akoona, nandi ikwanjiriria ucwana, twikoona irori ya mauta, twanjiriria kuua mbu, tukiuga antu baume nyomba batikaje. O au nandi baria baumire, kwi umwe aringire kisima moto, nontu twikoona i ngari ya mauta, na twona bura ngari cia mauta cithithagia damage ikari. Twaua atwite kisima moto. Itukatha Mwathani rukirirwa narua mono, nontu kisima moto gitithaire kia town, gitireja. Itubera ni bwega inya Mwathani abatharime, kisima moto ikijire. Na gikwiga, inya borisi ya gwetu niumire, yeeja yakaria antu betu batigatonye mautene, na itukatha Mwathani buru nontu i ndereba ake aita, kinya kondakta Murungu omureta, na kondakta akwija mwanka o aja na awikwe cibitari. Itukwira Murungu amworie nontu i ndereba ake atutiga, na itukatha Mwathani nontu kinya mwekuru uria ukari nyomba iji igiti ai mwoyo, na itukwira Murungu ibwega rukirirwa narua. Uni mbitagwa Makena Kirang'a, kana Lucy Makena ng'ina Obenja. Kwetu ii area iji turi aturi ba ng'ina Ntinyari. Baatu iturigarite intura iji, nontu bwa thaa cionthe mutino, mutino, antu bagikujaga. Tutikwerewa kethira i pumps ciina thina, na kethira kwina thina ingi iri njirene iji, nontu ruarua, mieri itathire 3, muthaka nakinyirwe na bikibiki are, rori niagwire ara Giturera, kioraga muthaka na kuru, nandi utuku naku, rori nirejire mauta, twarigwa kumenya imbi irari na thina yongwa, nontu nandi ikurite miti, yakura kira kitu, baa bongwa baraindukire utuku, no Ntinyari akijona jakiriga Babiloni, side iji, etirira gwetokia mwekuru urari au, baria kumenya imbi yongwa yenderea, nontu rori itikwonania inya makinya, ikari jeke iretirire iguru, yeta kugwa na bagita beta kwithira rori igwite aria, na mwiri jwa muntu, irio riu baraumire na mbu, aturi beta kwa borisi, irio borisi irejire gukaria area. Nandi gintu kiandikaria uuni ni untu bwa kwithirwa ngari ikwija iraringire nyomba, amini eringa muti jumunene mono ekuura kimuti, antu a kimuti kimirungika, ekuruka tu we proceed endelea mwanka gwita kuraya distance inene mwanka nja ingi ndera uria ungi. Na momora nyomba, na oruo ruo no ngari ingi egwite o aja, na yora mwana umwe aja uju. Na nandi, o gikari kigwitwa aja giturira gikari kigwitwa, na uria ingi nirejire ni eringa utuku, oja uria iria ingi ejite. Kwou nandi twina mantu ja kuriria mono aja, tutikumba kumenya imbi itumi nontu mati jaria, miti iria aja ni mingi mono iria aja, iria ikurite, na itiumba kurungwa i miti iu, na ekuruka buru na yeta. Nau iraringire muti, windscreen utiri o kinya ambite gintu igwirite o kana windscreen utikwoneka no. Iretire mwanka nayo, mwanka na ara gaiti buru na ara, na ara angi iretire kwenda kurierwa i miti ni miti iramiriirire. Uni kimarietwa mbitawa Joseph Riungu, aja ikwa mwekuru okwa, gintu thaa 9:30, thaa 10 irio turingirwe thimu twerwa kwi ngari yaruka eringa, ekuura miti na icoka eringa nyomba ii yetu. Na ikio twogea, twaija immediately tutirimire ngari ikwaruka, na inya ndereba nakwirire o au ngari yarukire ikurikia gukuura miti na nyomba, emomora uu bukwona. Nendi kiria twauma kuthithia ikuringa riboti kwa polisi, kwonania nyomba yetu yenyangua, na into biria bienyangua bibingi worth of thousands of shillings. Na iu riboti tukwandikithia na tukukinyia occurrence book number, na polisi nayo nienderete na mantu, na ingwitikia Mwathani agatethia, nontu igukwonania kwina kintu gitiagiri mono. Na indi nkuromba kinya thirikari, asa rutere rwa barabara, rutegere gintu gigwitwa bumps. Kwi bumps ciete erected by the community. Bumps iu ndingiromba cije cia erected ni engineer, onanie site na aria ibuiri gwikirwa. Nontu mostly ciomba kwithirwa icio cigu cause Ma accident jakethirwa aja nontu ii ngari ijiri gwitiria rugirine aa. Na indi kiu kingi kiria nkuromba i community nwe ba avoid twinto tutu tukwarukaruka uu twa gwita bakiojana twinto ja tuu nontu twomba ukosi maisha jaku jakaurira au.